honneur que tu me dois. Voilà donc la dernière des épreuves que tu m'avais réservées. Le bonheur que j'ai cru connaître n'était qu'un rêve. La vie de l'homme est-elle autre chose qu'un rêve? Je ne suis plus rien. Après avoir cru que le monde était à moi. C'était là ce que tu voulais, n'est-ce pas? Le monde n'est qu'illusion, tu le sais. Eh bien, rends-moi cette illusion. Rends-moi le bonheur. Je le paierai de n'importe quel prix. Jeune homme, je ne sais pas de quoi vous parlez. Je vais te donner ce que tu attendais. Me voilà. Ce sang que tu m'as demandé. Je ne t'ai rien demandé, ne l'oublie pas. Tu t'engages à me servir jusqu'à la fin de ma vie. Tu me donneras tout ce que je désire. Un pacte est un pacte. Et je n'ai qu'une parole. Quel nom dois-je signer? C'est ton vrai nom, professeur Faust. Attends. Tu es bien sûr que tu ne m'en voudras pas. Hein? Laisse tes scrupules. Tu ne me reprocheras pas les ruses que j'ai dû employer. De toi à moi, toutes les ruses étaient de bonne guerre. Alors, qu'il en soit fait comme tu l'as voulu. Au nom de son maître Lucifer, prince des enfers, le dit Méphistophélès, au dernier jour de ma vie, prendra possession de mon âme. Signé Faust, tout à fait en règle. Maître, je suis désormais votre fidèle serviteur. Partons d'ici. Portons deux verres. J'ai dit partons d'ici. Maître, je suis à vos ordres. Tiens, tu boiras la bouteille de ma santé. D'or. Et une bonne, une de la nouvelle fabrique. Ça doit être un fameux homme, ce chevalier Henri. Il paraît qu'il fait de l'or autant qu'il veut. Je voudrais bien qu'il me donne la recette. Chevalier Henri? Quand as-tu entendu parler de lui? On ne parle de personne d'autre dans toute la ville depuis quelque temps. Et d'où sortez-vous? Toi, comment cet homme connaît-il ce qui n'était qu'un rêve? Et qui te parle de rêve? Tu as réellement fait de l'or? Tu as réellement désiré la princesse? Et tu es réellement le chevalier Henri? Alors? Et pourquoi suis-je ici? Parce que je viens de t'y transporter moi-même. Ne te fâche pas, tu m'as dit que toutes mes ruses étaient de bonne guerre.